var ya, komple. O hindi. Hiç yemedi. Yeni geldi araya. Küçücükler bunlar. Hep kavga ediyor. Şuraya bir tane daha yük atmıştı. Anne benim dibimde bekliyor. Bana da ver diyor. Ben kavga etmeyin. Uy bu çok aç gözlü. Hepsini çalıyor kendine. Anne ben şunları kıyamadım. Küçükler alsın biraz da. Ama büyükleri ortaya karıştı. Anne biraz da küçükler yesin diyorum. Büyükler küçük oldu şimdi. Şuraya bir tane daha kıymetine kaldı. Azra uçak da gidiyor. Küçük evdeyiz. Değil mi? Antalya'da. Hadi gel abinlere bakalım. Balık tutuyorlar ya. Kazdırak. Eşek de vardı da eşeği çalmışlar. Anne ben bunlara vereceğim. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar taze ekmek vermiyoruz. Bayat ekmek veriyoruz. Çünkü bayat ekmek seviyorlar değil mi anne? Evet. Yoksa biraz bağırıyorlar. Antalya Kurşunlu küçük evdeyiz. Harika bir doğanın içinde. Kavga ediyorlar. Bak üstümüze atla böyle. Şşt. Yok. Yok. De bak. İstilasına uğradık. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Azra geri git Azra. Yok. Ay yok. Biz de ekmek. Ay üstümüze atlayacaklar sana. Bir tane ekmeği aldılar. Ay baba. Koşmayın. Koşarsanız peşinizden koşarlar. Arkadaşlar bir tane attık. Hepsi dizişti sonra ağzını açıyor. Bana da var bana. Kaçmayacaksın gel. Bunlar demek ki çok acıkmışlar. Evet çok açlar, bir de koşmayacaksın. Koştuğun zaman peşinden gider. Fark ettin mi? Ben hiç koşmadım. Panik yapsaydım zannederlerdi ki elimde ben kaçıyorum. Yemek istiyorlar. Anne bunları da çok yazık. Evet. Burası doğal sayılıyor çünkü bütün Evet abinleri gördük. Karşıda da keçiler var. Gördün mü keçileri? Burada kurbağa balık. Ne ararsan Burada daha çok su vardı. Değil mi? Şimdi çok azalmış. Sandalyelerin güzelliğini görüyor musunuz? Böyle doğa harika. Şöyle bir küçük gölet var. Şimdi arkadaşlar ben parkurdan gittim. Şuradan geçin, buradan geçin. Ana bak sen bir parkur gibi. Bambu. Bunlar sazlık kızım. Arkadaşlar bambu. Sazlık denir buna anneciğim. Sazlık. Anne saz mı yapıyorlar? Sazlık. Lık. Bir de lıkı var. Evet şimdi Azra'nın kanalına koyacağız. Videoyu çekiyoruz. Ne durumdasınız? Evet Samet abimiz. Buğra abimiz. Kuzen. Evet karşıda da keçiler var. Abi size mi ekmek? Var mı bir şey? Balık var mı? Buraya ileri atacaksın ileri. İleri fırlatacaksın öyle düşecek. Açacaksın boş bırakacaksın. Şöyle çekelim. Yukarıdan. Yavaş Ortayı ama. boşalt sonra. Evet bir yandan da uçak gidiyor.
Karşıda keçi. Burada da sinek bizi ne bizi? İleri at. Sinekler var. Evet. Bırak şimdi ha. Çok iyi. Ucunda ne var? Ekmek var mı ucunda? Diğerleri oraları. İyi. Onlar ne ekmek? Ben... Sar şimdi. Aa bir şey var gibi. Aynen ağırlaştı. Vallahi dayına ağırlaştı ha. Ekmeği yedi kaçtı çünkü. Ekmeği yedi kaçtı balık Ağzını burada. açanların ismi neydi? Ağzını açanların. Bize Kaz. vardı. Kaz. Hadi. Güzel. Kazlara bir tane ekmek attı. Bir tane. Ona hepsi geldi. Sonradan üzerine geldiler. Baba. Gördün mü sen? Evet. Üzerimize geldiler. Arkadaşlar kazlar mı? Gaz mı? Onun ismi? Kaz. Kaz. Yani bir kaz geliyor aklıma. Arkadaşlar kazlara size gördünüz herhalde. Kazlara bir ekmek küçücük bir tane şuradaki ekmekler gibi attık. Ondan sonra da ağzını açarak ha diye giriyorlar. Evet. Ve birbirlerinin ağzından alıp yarış yaptılar adeta. Ben çok korktum ilk zaman. İlk ara Ben de. saldıracaklarını düşündüm. Elimdeki telefona yöneldiler. Elimdeki telefonu yiyecek sandılar sanırım. Biz gidiyoruz. Size kolay gelsin. Dikkatli olun, tamam mı? Sen biraz gele de. Hadi bakalım, görüşmek Kolay üzere. gelsin rastgele. Arkadaşlar bu arada biz piknik yapıyoruz burada. Evet. Antalya'dayız. Antalya'da küçük evdeyiz. Kurşunlu Şelalesi'ne çok yakın. Gelenlere de tavsiye ediyoruz. Burada kendin ye, kendin pişir, kendin ye mekanı. Anne, Efendim iyi ki kızım. buraya gelmişiz. Çünkü burası çok serin. Evet, aynı zamanda Serin değil mi? serin. Az daha. Ay çok güzel. Anne şuraya gidelim. Uçak yine geçiyor. Arkadaşlar burası havalimanına benziyor. Çünkü arkadaşlar buradan dün biz tatilde yüzerken dibimizden son 20 tane geçmiştir herhalde uçak. Hep uçaklar geçiyor. Evet. Çünkü aynı zamanda havaalanına yakın burası. Arkadaşlar bu arada hiç helikopter falan geçmedi. Ama bir kez geçti. Anne o da ilk tatilimizde geçmişti, hatırladın mı? Evet, hadi şimdi yerimize gidelim. Anne ördekler burada değil mi? Ördekler buradaysa ben direkt kaçarım yani. Hani şimdi onlar hala kavga Bak. ediyor. Bir de köpüşümüz var. Anne ona köpüş deme, sonra bir kızarsa görür. Aa, Pitbull var arkadaşlar. Anne onların neler yaptığını... ve şöyle gösterelim. Arkadaşlar, Eski tarla malzemeleri bunlar. Arkadaşlar bakın, her yer çamur. Arkadaşlar çünkü burayı suluyorlar. Yemyeşil bir alan olsun diye. Motosiklet bile çok hoş. Bu çok ağaç. Ay anne, ben pitbull'a vermesem daha iyi. Yoksa peşinden havlar gelir. Evet. Orada. Çok aç pitbull. Bir de eşeğimiz vardı. Nereye gitti eşek? Kaybolmuş. Şu yan duvardan bakalım, gel. Arkadaşlar bakın, bu da gemi mi? Anne, arkadaşlarım göstersene, gemi mi? Gemi mi? Bak. Civcivleri. Ay anne, dur, arkadaşlar burada kediler de var. Eşeğimiz buraya mı geçti ki? Burası Yine uçak geçiyor. Eşek nereye gitmiş? Eşeğimiz de vardı. Böyle bir semaverde çayımız var. Arkadaşlar şimdi Ekmek o mi vereceksin? kazları bulacağız. Onlara vereceğiz. Çok açlar. Gel. Burada da sancak var. Burası işletmenin yeri. Hadi bakalım gel. Tavuğa ve
Civcivleri at. Bak nasıl yiyecekler şimdi. Anne burayı yöneten kişi kazları almış götürmüş arkadaşlar. Çünkü hani kavga ettiler ya, siz de gördünüz. Evet. Rahatsız Ya mı buraya olmuşlar? bir gelmeyin lütfen. Şunların bir karnını doyurayım ya. Hayır, bizim karnımız aç. Benim karnımı da doyuruyorsunuz demek diyorlardır belki Evet. şu anda. Hoppala. Hoppala. Burada küçük sandalyeler de var. Aa anne, küçük sandalye demişken bak ne gördüm bizim salyanımız. Yeterli mi? Koyayım mı? At ama kavga edebilirler onun için. Büyük parça ya o elindeki. O zaman şöyle biraz büyük atayım. Evet. Tavuğa çabaca. Hadi burada videomuzu sonlandıralım mı? Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.